Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 2 tarík Oktoboror 2025. Bout din bade social media mazé asóle mata ura no zadde yó, bout lamba thaim or. Mogor endilla kissú hotábattá fúnile mata za. Toi hók hotá hoó fore hísafe añára no mati, toi onnan behétor yián buzíyore no mati social media mazé eriya. No mati de bout lamba thaim or, onora beggúne zano de hotá. Toi yiántu no, hoddin age yó ekkán kilip lamailam, yar age yó ekkán lamailam. Lamailam de kiyólla hoilé ki moksod loi lamailam de, koumor bútore fitina uddí ba fitina no óibolla, fitina no goríbolla, yián mana goijjílam de, aros goijjílam de. Hás gorí Malaysiar torfóttu báinne kissú ziín fitina ókkol juttaiye fitina ókkol gorér. Toi yián tikkán Facebookor link dahá zar. Kúliyore fúni sailam. Cótor mazé 10% sóiyi asé né hono hotá hoódde ere. Maincóttu ebbe zana nái buli héen tar ítara. Zana asé de manúic bicí asé. Namati táikke de mojburi. Kiyólla? Arkanor zominor mazé ham gorédde báinnor uore luksani no óibolla de, hammán ujudor mazé táibolla, hammán hótom ói no zaibolla. Tanatani don, fitina goron, yiánor mazé tonzimor luksani, yiánor mazé fura koumor luksani. Yián buzíyore báinne zani baade yó no mati der bútore añára yó así. No mati der bútore, añára yó no mati der bútore. Zani baade no mati de. Mogor tuáñrare barbar aros gorá zar, barbar request gorá zar. Tuáñra social media mazé aiyóre fitina no goijjó, manúic uggúa neela diyó, neela diyó, fura giyói, social media mazé aiyóre iín hoó no forer. Ar zodi fottí din, fottí din zodi uggúa maincé zodi attack gorédde óile, uggúa maincé aiyóre gali gulaj gorédde óile, aññí uggúa hotá hodin bordac gorí faijjúm? Añára yó insán to, hodin bordac gorí faribó manúic íba, zibáre attack gorér, manúic íba hodin bordac gorí faribó? Bordac gorí no faillé, ruú fitta fari gilói manúic íbaye hodún neela dibó hágigot. Neela dilé híba har luksani óibo? Tonzimor luksani óibo. Tonzimor luksani óile har luksani óibo? Fura koumor luksani óibo. Ziín social media mazé hoó no forede hotá ókkol tuáñra hotá hoó bor, hone hoó bad de iíno zani, kiyólla hoódde yiáno zani. No zani de en no táijjo. Toi iín hoóiyoré lafgán ki? Tuáñra tuwódde ki? Tuáñrar moksód ki? Tuáñra hotá hoó boódde híinot tuáñrar moksódgán ki? Tuáñrare yar ageyó hoóilam, tuáñrar moksód ki, yián koumoré tuáñra zanai do. Manúic diyoré tuáñra hotá iín no hoiyó. Manúic diyoré fitina gorí, manúic dalal dóri, manúic dóri, dakka dóri, hotá iín no hoitó tuáñrare yar ageyó mana goijjí. Tuáñrattú hoó forer né, tuáñra directly tuáñra hoó. Yián koume manibó, yián koume fúnibó. Sóiyi golot koume forók gorí faribó. Tuáñra manúic tuli diyoré hotá iín hoó bodde. Duniyar mazé, Allar mazé beggúnoré akol, demak beggúnoré diyé. Ziyólottú táiyoré duniyar hóbor loi fare né báiyain. Héndilla cót cót bibinno decór rajniti goijjé de héndilla neta ókkol ziyólor mazé asé folla. Hítara kissú gorí faredde asé né? Ziyólottú táiyoré mojbur. Tiya amir sábe ziyólottú táiyoré hókum goríyoré, hókum gorór hoóiyoré ziyán ekkán eré social media mazé hotá hoór, tuáñra yián ki amir sáfor bálai goródde, náki híbaré héçe ek moto mari félaibolla kucíc goródde? Uottú nam loite amir sáfor nam loiba, bútottu tolottú gujja mariba, ibá cíkka hontú tuáñra? Eé? Ziyólottú tái hókum gorér en hoódde óile, ziyólottú tái fáisala der en hoódde óile, híbaré nakabondi keén goríbo fán lager báiyain? Ó buzó de báiyain ókkol, Ruáingga báiyain ókkol. Onorá zentará buzór, añára honó ARSAr ulla gorí de noóiya. ARSA ibá fura Ruáingga koumor hók. ARSA luksani ódde dekídde yíanolla mata foreddiya. Ziyólottú táiyore zodi íbaye hókum gorór hoódde óile, ziyólottú táiyore zodi íbaye mocuwara dedde óile, ziyólottú táiyore íbaye manúic zimmadarittú félai der en hoódde óile, híbare ziyólor mazé keén keén goríbou fán lager, nakabandi keén goríbou híbare ziyólor mazé, buzí tuzí farónne báiyain? Iín ki hoódde ítara? Ar ziín hodún, yar age Amir sáfe nam nóolo, tuáñra héndilla manúic hodúnor nam loi loiyóre social mediar mazé barbar duniya matá gorór. Iínottú faida hone faibó de? Na tuáñra faiba faida, na tuáñra zeén taráre etek gorór, tará faibó faida. Faida hone tulíbo de honné? Mogodde Bormaye honó ki ki asé, hon zagar mazé honnó honnó zimmadari gorér, hon zagar mazé honnó honnó ham gorér, iín beggún ítara rekod gorí raké toó, ducmon ókkole. Hítarattú ducmoni goitté súhulot edde asan gorí doóddiri, ziínor network nafar, iínor net tuáñra doóddiri. Tuáñra híinor net doonor wajá ki? Tuáñrar moksód ki? Tuáñrare mana gorá zar Allar wasté, tuáñra fitina nogoijjó. Fitina goródde óile muúmikká zaiyóre fitina iín bicí dhoóñr ói zaibói. Tuáñrare personal lainot goríyore mana goilleyó nomanor. Asé mojburir mazé yar age social mediar mazé aiyóre ziyán tiná kilip lamaiyé hoijjé, toó nomanor. Yián tuáñrare last hotá hoó zar, tuáñra ziíne fitina gorór, Allar wasté tuáñra fitinare bon goró. Zar zar ham tete goró, ham goródde ítarare ham goittó do. Tuáñrattú ítarare naháredde né, hítara cádet ítara tákok, tuáñrattú ítarare etek gorá noforer, tuáñrattú ítarare bodnami gorá noforer. Hítara de tuáñralla nohoótto, hítarar torfóttu honó bái enne abas tabas faiyó né? Ziínor ítara nam dóre, nam dóri dóriyoré social mediar mazé hoór, onorá honó bái enne ítarar torfóttu abas tabas faiyó né? Ítara e boni Adom toó, ítara bordac gorí nofaille tará cúru goillé tuáñra keén goríba? Añára de taráre yó mana goijjí de asé. Tuáñra kiyólla nomanó, tará de maner. Tuáñra kiyólla nomanó de? Tuáñra soódde ki? Tuáñra de koumor faida soódde noó. Tuáñra tonzimor faida soódde noó. Tuáñra nizor apna apna moksód hásil goríbolla kucíc goródde yián dahá zadde. Nomanor wajá óiye de yián. Acá gorír yián tuáñrare last hotá hoó zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.